Hello and welcome back to Paper Learn, Pay Only for What You Learn. As you all know that a new war has started between Iran and Israel. But ইয়াৰ আগতে মানে যিমানবিলাক কনফ্লিক্ট আছিলে সেইবিলাক এটা প্ৰক্সি কনফ্লিক্ট আছিলে বাই প্ৰক্সি উই মিন কি আমি ডাইৰেক্টলি যুদ্ধ নালাগো বাট উই হেভ চাৰ্টেইন পাৰ্টিজ টু এক্ট এজ কম্বেটেণ্টছ অন আৱাৰ বিহাফ অ'কে এতিয়া এইবিলাক প্ৰক্সি মানে কি হয় কেনেকৈ হয় উইল টক এবাউট অল দিছ বাট বিফ'ৰ দ্যাট লেটছ ষ্টাৰ্ট উইথ দ্য শ্বৰ্ট বেকগ্ৰাউণ্ড অফ দিছ কাণ্ট্ৰি ইৰাণ এতিয়া প্ৰেজেণ্ট তোমালোকে যিজন লিডাৰ দেখিছা খামিনি 1970s টাইমত কি হৈছিলে there was a monarchy which was ruling this country known as Reza Pahlavi but Reza Pahlavi যিটো monarchy আছিলে it was more of a pro-western monarchy by pro-western we mean it had good business relation with the rest of the western countries তাতে ভাল ট্ৰেড ৰিলেশ্যন আছিলে ভালে মানে তাতে ভাল মানে বিজনেছ আছিলে দি আইডিঅলজি ৱাজ কুৱাইট ৱেষ্টাৰ্ণাইজ বাট মানে that person, that Reza Pahlavi, he was not able to give that much attention to his own domestic issues. তাতে তোমালোকৰ পেজেণ্ট ৰেভলিউশ্যনছ মানে কিছুমান হৈছিলে তাতে চিভিল ৱাৰ হ'ব ষ্টাৰ্ট হৈ গৈছিলে এণ্ড দেন পিপল ষ্টাৰ্টেড কামিং আউট অন দ্য ষ্ট্ৰীটছ এণ্ড প্ৰটেষ্টিং এগেইনষ্ট দ্য মনাৰ্কি এতিয়া ফ্ৰান্সত কি হৈছিলে ফ্ৰান্সত মানে হেৰি হৈছিলে নাই দ্য ফ্ৰেঞ্চ ৰেভলিউশ্যন বুলি কিয় কয় বিকজ দে অষ্টেড দ্য মনাৰ্কি ফ্ৰম দেট প্লেচ বাট ইন লিউ অফ দেট দে ব্ৰট a democratic government. The same situation happened in this country, but they were not in support of a democratic society, but they were in support of an Islamic society and which was led under by Khomeini. Aru hetu by 1979, this is the present Iran that we see at this point of time under Khomeini. Etia jihetu eta Islamic revolution eta hoisile, the entire idea was based on the Islamic principle. So tahantor eta basic motive asile, the motive was to free Palestine from the occupation of Israelis. Okay, aru ei jitu Israelor jitu history hoy sorry মানে ইজৰাইলৰ যিটো হিষ্ট্ৰী হয় সেইটো আই থিংক তোমালোকে যিকোনো অনলাইনত তোমালোকে যদি যোৱা ইউ উইল ফাইণ্ড আ লট অফ ইনফৰ্মেশ্যন অন দিছ কি মানে ব্ৰিটিছাৰ্ছে কেনেকৈ এনকাৰেজ কৰিছিলে দ্য জুজ টু কাম এণ্ড ছেটল ইন পেলেষ্টিন এণ্ড গোটেই যিটো এণ্টিছেমিটিজিমৰ এটা যিটো ৱেভ মানে এটা যিটো ৱেভ এটা চলি আছিলে ইন পলেণ্ড হওক ইন জাৰ্মানী হওক ইন দ্য ৰেষ্ট অফ দ্য কাণ্ট্ৰিজ আণ্ডাৰ হিটলাৰ ডিউৰিং দ্য ছেকেণ্ড ৱৰ্ল্ড ৱাৰ চ' তাৰ পিছৰ পৰাই সেই জিউজবিলাকে আহি ইয়াতে ছেটেল কৰিব ধৰিলে এণ্ড দ্য ব্ৰিটিছাৰ্ছ অলছ' এনকাৰেজ ডেম টু কাম এণ্ড মাইগ্ৰেট এণ্ড ছেটেল টু দেট প্লেচ চ' সেই বস্তুবিলাক যেতিয়া লাহে লাহে মানুহে দেখিলে যে ইজৰাইলীবিলাকে অকিউপাই কৰিছে চ' তেতিয়া তাহাঁতৰ যিটো ইনচাইড দ্য গভৰ্ণমেণ্ট দ্য মনাৰ্কি since the monarchy was very much pro-Western, it did not give much emphasis on the issue of the Palestine. But jibilak Islamic revolution hoi pele ahisile the mane for example Khomeini, they had this idea ki since we are forming a government here, we must fight for all Islamic brothers. We must fight for the cause of the Islamic brothers. Okay, এতিয়া তোমালোকে এটা বস্তু জানিব লাগিব যে there are two sets of Muslims, one is Shia and the other one is Sunni. And the Iranor যিটো brotherhood হয় that is a Shia brotherhood. Okay, এতিয়া এই মেপখন তোমালোকে চালে গম পাবা this is Iran, let's see, this is Iran, this is Iraq, this is Syria, this is Egypt and this is Yemen. Okay, এতিয়া ইৰাণে কি কৰে কিছুমান প্ৰক্সিজ কিছুমান মানে ক্ৰিয়েট কৰিছে ফৰ দ্য ৱাৰ okay for the conflict for the cause এটা first cause to কি হৈছে যে they need to free Palestine from the occupation of Israelis okay that is their primary cause so hey primary cause to কাৰণে এতিয়া তাহাঁতে কি কৰিব they need to create proxy because they directly cannot go to war with Israel সেইটো সময়তে ইজৰাইলৰ যেতিয়া আমি এটা হিষ্ট্ৰী এটা পঢ়িছিলোঁ তেতিয়া ইজৰাইলী যেতিয়া ফাৰ্ষ্ট ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হৈছিল ফ্ৰম দ্য ব্ৰিটিছ অকুপেশ্যন তেতিয়া কি হৈছিলে মিডিল ইষ্টত এখন যুদ্ধ হৈছিলে আৰব ইজৰাইল ৱাৰ বুলি দে ট্ৰাইড টু অকুপাই ইজৰাইল বাট দে ৱে নট এবল টু ডিফিট ইজৰাইল এট দেট পইণ্ট অ'কে এণ্ড ইট লেড টু লছ অফ ৱাৰ বাই দি আৰব কাণ্ট্ৰিজ তাহাঁতি বহুত বেয়াকৈ যুদ্ধখন হাৰি গ'ল কিন্তু ইৰাণে তেতিয়া দেখিলে যে ইজৰাইলৰ কি হৈছে মানে যিটো তাহাঁতৰ যিটো মিলিটাৰী পজিশ্যন হয় সেই মিলিটাৰী পজিশ্যনটো ইট ৱাজ নট ইজি ফৰ ইৰাণ টু গ' এণ্ড চাৰ্কামভেণ্ট ইজৰাইল
Why? Because tahati ki hoy, tahati Shia hoy, and there is Saudi Arabia which is Sunni. Okay, এটা Shia আৰু Sunni বিলাকৰ মাজত ভাল নহয়. The Shia doesn't like the Sunnis. Okay, so এইবিলাকৰ ইস্যুজৰ কাৰণে কি হৈছে, the Iran cannot go and directly launch a military attack under Israel. কিন্তু এতিয়া সেইকাৰণে শিয়াবিলাকে ভাবিলে যে আমি এটা কি কৰিম, আমি কিছুমান ব্ৰাদাৰহুড বনাম. এতিয়া ইৰাণত যেনেকৈ তোমাৰ ইছলামিক ৰেভলিউশ্যন এটা হৈছিলে, এনেকুৱা কিছুমান কাণ্ট্ৰিবিলাকতো কি কৰিলে, সৰু সৰু গ্ৰুপছ কিছুমান বনাব ধৰিলে. যেনেকৈ মানে এতিয়া ফৰ এক্সাম্পল ইন Syria you have one, in Iraq you have one, তাৰপিছত in Yemen you have the Houthis, in Egypt you have one more brotherhood, in Lebanon you have Hezbollah. So these are the proxies. Okay, these are the smaller brotherhoods that started coming out in these countries and supported by Iran. এতিয়া এইবিলাক যিমানবিলাক হেৰি হয়, proxies হয়, these are the smaller militant groups. তাহাঁতি লাহে লাহে ইৰাণৰ পৰা ছাপোৰ্ট পাব ধৰিলে, বিকজ দেৰ এণ্টায়াৰ আইডিয়া ৱাজ চিমিলাৰ টু ডেট অফ দ্যাট ইছলামিক ৰেভলিউশ্যন এণ্ড দে ৱে শিয়া গ্ৰুপছ অলছ'. অ'কে, এতিয়া ডোণ্ট বি মিষ্টেকেন, কাৰণ হুতি, হিজবুল্লাহ এইবিলাক they are not supported by Saudis or UAE. They are not supported by rest of the Arab countries. But these are supported by the Shia militants inside Iran. They are being supported by Iran. They get all the military equipment. They get all the financial help from Iran. Right? এতিয়া তাহাঁতি কি কৰিব ধৰিলে, তাহাঁতি লাহে লাহে ইজৰাইলক পোক কৰিব ধৰিলে যে মানে ফৰ এক্সাম্পল ইয়াতে ক'ৰবাত বম পেলাই দিব, তাতে ক'ৰবাত বম পেলাই দিব. চ' ইজৰাইল হেড টু ফাইট অল দিজ প্ৰক্সিজ, এণ্ড দিজ প্ৰক্সিজ ৱে অল ফাণ্ডেড বাই দ্য শিয়া মুছলিমছ. অ'কে, এতিয়া নেক্সট ইফ ইউ কাম এণ্ড চি the timeline of the conflict. So first conflict to কেনেকৈ ষ্টাৰ্ট হ'ল, এতিয়া মই যেনেকৈ হিষ্ট্ৰীটো কৈছিলোঁ যে ইজৰাইল কি হৈছিলে, যে চিন্স এণ্টি ছেমিটিজম এটা মুভমেণ্ট এটা চলিছিলে, লট অফ ইজৰাইলিজ, লট অফ জিউজ হেড টু মাইগ্ৰেট এণ্ড কাম এণ্ড ছেটেল ইন পেলেষ্টিন. অ'কে, আৰু সেইটো সময়তে তোমাৰ ইৰাণত কি চলি আছিলে, এটা ইছলামিক ৰেভলিউশ্যন এটা চলি আহিছিলে. But then they started seeing that there is a wide scale marginalization of the Palestinians. মানে ইমানে জিউজবিলাকে অকুপাই কৰিব ধৰিলে যে পেলেষ্টিনছৰ পৰা মানে যিখিনি লোকেল মানুহ আছিলে, যিখিনি পেলেষ্টিনিয়ানছ আছিলে, সেইখিনিৰ কাৰণে জেগা নোহোৱা হৈ গ'ল. চ' সেই তাৰ পৰাই কি হৈছিলে, গোটেই এনিমি যিটো ছিষ্টেমেটিক এটা যিটো বেয়া পোৱা বা যিটো হেট্ৰেড হয়, সেই হেট্ৰেডটো তাৰ পৰাই জন্ম হ'ল. কিন্তু ডাইৰেক্ট যিটো আমি যিবিলাক কনফ্ৰণ্টেশ্যন চাওঁ, মানে বাই দ্য ফেক্ট আই মিন দ্য কনফ্ৰণ্টেশ্যন, সেইটো আমি October 7ৰ পৰা আমি মানে উই হেভ চিন ফ্ৰম দি October 7th of the 2023. So what happened on October 7th is that the Palestinian military group Hamas, they led a wide-scale operation, and then they had launched 5,000 salvo inside the territory of Israel. So October 7ৰ আমাৰ গোটেই ঘটনাটো আমি চবেই ভালদৰে জানো যে কেনেকৈ তাহাঁতি চালভবিলাক লঞ্চ কৰিছিলে. চ' পিছে তাৰপিছত লাহে লাহে ইজৰাইলে যেতিয়া এইটো বস্তু চাব ধৰিলে কি দিজ আৰ গ্ৰুপছ দেট হেভ বিকাম ভেৰি পাৱাৰফুল অ'ভাৰ দ্য পিৰিয়ড অফ টাইম. অ'কে, চ' ইজৰাইলে মানে তেতিয়া কি কৰিব ধৰিলে, তাহাঁতি ডাইৰেক্টলি এটেক মানে দে হেভ ষ্টাৰ্টেড এটেকিং অন অল দিজ গ্ৰুপছ. এতিয়া ফাৰ্ষ্ট তাহাঁতি কি কৰিছিলে, দ্য ইৰানিয়ান ষ্টেট মিডিয়া ৰিপৰ্টেড that an Israeli airstrike in Syria had killed Syed Razi Mousavi, a senior leader of the Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps. So তাহাঁতি কিছুমান মোছাদে কি কৰিলে, কিছুমান টাৰ্গেটছ লঞ্চ কৰিলে যে দিছ ইজ দ্য টাৰ্গেট, উই নিড টু কিল দিজ পিপল. অ'কে, আৰু তাৰপাছত তাহাঁতি দে ষ্টাৰ্টেড লঞ্চিং মিছাইলছ এণ্ড ৰকেটছ টু দিজ প্লেচেছ. এতিয়া চিৰিয়াত মই যেনেকৈ কৈছোঁগৈ, গোটেই চিৰিয়ান গভৰ্ণমেণ্টখন তোমাৰ ইজৰাইলৰ আগেইনষ্টত নহয়, বাট চিৰিয়াত এটা পৰ্চন আছে, এটা মিলিচিয়া আছে উইচ ইজ ছাপৰ্টেড বাই ইৰাণ, আৰু সেই মিলিচিয়াটোৱে কি কৰিছে, অপাৰেট কৰিছে. নাও দিজ মিলিচিয়াছ হেভ অলছ' টেকেন কণ্ট্ৰল অফ দি লট অফ টেৰিটৰিজ আণ্ডাৰ চিৰিয়া. এতিয়া চিৰিয়া হওক, লেবানন হওক, তোমাৰ য়েমেন হওক, এইবিলাক জেগাত কি হৈ আছে, তোমাৰ বহুত ধৰণৰ টেৰৰিষ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, বহুত মিলিচিয়া গ্ৰুপ আছে. ছাম অফ দেম দে হেভ মানে এভৰিবডি অফ দেম হেভ ডিফাৰেণ্ট অবজেক্টিভ. অ'কে, তো চিৰিয়াটো এনেকুৱা এটা মিলিটেণ্ট গ্ৰুপ আছে উইচ ইজ বেকড বাই ইৰাণ, আৰু এই মিলিটাৰী গ্ৰুপটোৱে আণ্ডাৰতে দেন ইজৰাইল ষ্টাৰ্টেড এটেকিং এণ্ড দেন ইট কিল্ড one of the most senior leaders, Syed Razi Mousavi. Month later, Iran accused Israel of bombing a building in Damascus, killing 5 more members of the IRGC.
So firstত ইজৰাইলে কাক টাৰ্গেট কৰিলে ইৰাণৰ মানে ৰেভলিউচনাৰী গাৰ্ড কৰ্পছ okay these are the part of the Iran's military people so they are very high profile so এনেকুৱা high profile মানুহৰ তাহাঁতি assassination কৰিব ধৰিলে তাৰপাছত ইৰাণৰ কি হ'ল আকৌ এটা মেজৰ ব্লো পালে যে এটা চিৰিয়াত তাহাঁতৰ এটা কনচুলেট আছিলে বাই কনচুলেট ইউ মিন আমাৰ যেনেকৈ এম্বেচি থাকে তেনেকৈ এটা কনচুলেট চ' ডেষ্ট্ৰইড বাই এন ইজৰাইলি এয়াৰ ষ্ট্ৰাইক এণ্ড ইন দেট জেনেৰেল মহম্মদ ৰেজা জাহিদি ৱাজ কিল চ' ইজৰাইলে কি কৰিছে এনেকুৱা কিছুমান টাৰ্গেট গ্ৰুপছবিলাকক তাহাঁতি গ্ৰুপ কৰি পেলাই তাহাঁতি টাৰ্গেট কৰি পেলাই এয়াৰ মিছাইলছ তাহাঁতি লঞ্চ কৰে এণ্ড দেন দে ছেট আ টাৰ্গেট কি এইখিনি মানুহ তাতে মৰিব লাগে এণ্ড দেন দে কিল all those military generals and stuff like that okay and তাৰপিছত লাহে লাহে সিমানখিনি মানুহ মৰাৰ পিছত মানে ইৰাণৰ ইমানখিনি হাই প্ৰফাইল এছাচিনেশ্যন যেতিয়া কৰি দিলে তেতিয়া মানে ইৰাণো পূৰা মানে পূৰা ৰেছপনচিভ হৈ গ'ল এণ্ড দেন দে অলছ' লঞ্চড all sorts of offensive attack like launching 300 drones and missiles against Israel September 17 কথা আমি জানো যে লাষ্ট ফিউ ডেজৰ আগত হৈছিলে যে পেজাৰ ব্লাষ্ট পেজাৰ মানে কি হৈছে পেজাৰ মানে হৈছে ইট ইজ লাইক আ মোড অফ কমিউনিকেশ্যন আমাৰ যিটো একচুৱেলি এইবিলাক বস্তু তোমাৰ মানে মিলিটাৰী বা এনেকুৱা ধৰণৰ মানে ডিফেন্স ছাৰ্ভিচেছবিলাকে ইউজ কৰে চ' দিছ ইজ নট আ মোবাইল ইয়াতে তুমি ফোন কৰি পেলাই তুমি কথা পাতিব নোৱাৰা ইট ইজ অনলি ফৰ ৰিচিভিং চাৰ্টেন এমাউণ্ট অফ very encoded information তুমি কিছুমান ইয়াতে তুমি ৰিচিভ কৰিবলৈ ইউ ইউজ দিছ পেজাৰ অ'কে চ' পেজাৰবিলাক কি মানে কৰিছিলে ইজৰাইলে যেতিয়া লাহে লাহে টাৰ্গেট কৰিব ধৰিলে যে হিজবুল্লাহ লিডাৰ এটা মাৰিছে তাৰপিছত আনটো মাৰিছে এটা এটাকৈ মাৰি আছে তেতিয়া ইৰাণৰ মানে সেইটো ভয় এটা সোমাই গ'ল যে ইজৰাইলে তাহাঁতৰ যিবোৰ মোবাইলছ হয় বা চেলফোনছ হয় বা যিকোনো ইলেক্ট্ৰনিক ডিভাইচ তাহাঁতি হেক কৰিছে চ' সেই ইনফৰ্মেশ্যনটো যেতিয়া তাহাঁতি ভাবিলে যে অ'কে if they are hacking our mobile systems, if they are hacking our internet and stuff like that, why not use pager for the information? So tahati etu publicly heri kori dile Hassan Nasrallah etu bostu tahati publicly tahati mane announce kori dile ki from there they are going to use the pager eta pager bilake jetia Israeli etu bostu mane shunile je they are going to use pagers so then they started operating certain shell companies who can provide all these pager services aru a shell company bhitor pra eta tumar Israeli shell company asile and then Hassan Nasrallah and his team he gute Hezbollah team to juntu pager lole he pager to mane bikri kora manokhini actually they were the agents of Mossad okay and then how this is how they hijacked into the pagers this is how they encoded it with some bombs and stuff like that aru September 17 or dinakhon a prime kisuman location ot ki hoy gol a pagers bilak blast hoy gol and it killed the world leader Hassan Nasrallah he was one of the biggest leader in Hezbollah because Hassan Nasrallah iman dangor leader kiyo hoy because Hezbollah jetia first form hoisile হিজবুল্লাৰ এটা যেতিয়া ৰেভলিউশ্যন এটা লৈ পেলাই তাহাঁতি যেতিয়া ফৰ্ম কৰিছিলে তাহাঁতৰ হাতত একো নাছিলে কিন্তু এতিয়া লাহে লাহে দে ষ্টাৰ্টেড অবটেইনিং দি গভৰ্ণমেণ্টছ পাৱাৰ অলছ' এতিয়া তাহাঁতৰ লেবেননত কি হৈ আছে দে হেভ আ পলিটিকেল পাৰ্টি টু ৰিপ্ৰেজেণ্ট হিজবুল্লাহ এতিয়া 2022 যিটো ইলেকশ্যন হৈছিলে ইনচাইড লেবেনন সেইটো ইলেকশ্যনত কিন্তু হিজবুল্লাহ জিকা নাই বাট যিটো পাৰ্টি জিকিছে সেই পাৰ্টি মানে ভিতৰতো কি আছে মানে কিছুমান প্ৰ' হিজবুল্লাহ মেম্বাৰ আছে চ' হিজবুল্লাহ হেজ অলৰেডি অলমষ্ট টেকেন কণ্ট্ৰল অফ দ্য লেবেনিজ পাৰ্লিমেণ্ট অ'কে চ' ইমানখিনি যিটো জাৰ্ণি কৰিছে হিজবুল্লাহ সেই গোটেই জাৰ্ণিত one person was involved and that is Hassan Nasrallah and then he was killed by the pager attack eta iman dangor eta attack jetia hoy goise tetia ki koribo Irane to mone bohi nathake then what they did is Iran thought of retaliating Iran thought ki ami eta proxy koi nathaku let's go and hit directly on all of the major cities of Israel so on September 30 the Israeli military also announced that it would begin ground incursions to root out Hezbollah terror targets. Iran's supreme leader Khamenei was also supposedly sent to a safe location. Now on October 1, Iran launched 200 missiles towards Israel as a response to the death of Hezbollah leader. And Israeli forces immediately counterattacked with 5 more air raids in Lebanon,
targeting Hezbollah members and promised to retaliate towards Iran. So এতিয়া কি হৈছে এতিয়া বস্তুটো proxy হৈ থকা নাই এতিয়া direct attack হৈ গৈছে after what Hezbollah's leader has been killed in Lebanon in Beirut কিছুমান explosions হল in fact মোছাদে এনেকুৱা কৰিছে যে তাহাঁতে সিৰিয়াত গৈ পেলাও যিমানবিলাক ইৰাণৰ যিমান প্ৰক্সিজ আছিলে তাতো গৈ তাহাঁতে কি কৰিছিলে মানে কিছুমান গৈ তাহাঁতে অপাৰেশ্যন কৰিছে they have done operation in Yemen they have done in Syria in Egypt they have done so these are certain things which Mossad does for Israel they are very very loyal towards their country আৰু সেইকাৰণে ইৰাণে কি কৰিছিলে তাহাঁতি they were not in a direct confrontation because Saudi লগত তাহাঁতৰ নবনে so how come they can go and launch a military attack because তাহাঁতৰ টেৰিটৰিও কি নহয় একে নহয় সো সেইকাৰণে তাহাঁতে কি কৰিলে লেটস গো এণ্ড ইছ্যু সাম অফ দি প্ৰক্সিজ এটা ইয়াতে কিমান প্ৰক্সি আছে এটা ইজৰাইলৰ আমি সমজে মানে ইয়াতে নাম দিয়া আছে বেঞ্জামিন নেতানিয়াহু ইজ এ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ ইয়ভ গ্যালণ্ট হি ইজ এ ডিফেন্স মিনিষ্টাৰ এণ্ড ডেভিড বাৰ্নিয়া হি ইজ এ মোছাদ চিফ অ'কে দেন পেলেষ্টিনত আছে মোহাম্মদ দাইফ ৱাজ একচুৱেলি কিল্ড এতিয়া যিটো প্ৰেজেণ্ট চিফ হয় হিজ নেম ইজ ইয়ায়া সিনৱাৰ এটা লেবাননত কোন মানুহ মাৰিলে হাছান নাছৰাল্লাহ was killed Fort Shakur was one of the military commander of Hezbollah he was killed then Naim Qasim was also killed yesterday okay he became the next leader he became the next commanding officer after Nasrallah but he was also supposedly killed এতিয়া Yemen আৰু Iraq আৰু Syria to আছে তোমাৰ যেনেকৈ Abdul Malik Houthi he is a Houthi chief then you have Kataib Hezbollah he works as a proxies for in Iran he is one of the Iraqi militia then we have Harakate Hezbollah which is also an Iran backed militia group inside Syria okay so these are certain of the proxies that Iran has been undertaking এতিয়া ফাৰ্ষ্টত আমি চাম যে গাজাত এতিয়া ফাৰ্ষ্ট প্ৰক্সি যিটো আছে which is Hamas or also known as Harakat al-Islamiyah is a Sunni Islamist terrorist organization that operates as the de facto leadership of the Gaza Strip. Founded in 1988 during the First Intifada as an offshoot of the Muslim Brotherhood, Hamas set two long-term goals articulated in its charter, the end to the Jewish state and the creation of Islamic State from the Jordan River to the Mediterranean Sea. Its more immediate goal is the liberation of Palestine and return of the Palestinian people. Okay, Jewish state. It in 1988 যেতিয়া Hamas form হৈছিলে first intifada মানে কি intifada means is a kind of a civil it's a civil revolt কাৰণ হেতু সময়তে ইজৰাইলী বিলাকে কি কৰিছিল মানে তাহাঁতি গাজা অকিউপাই কৰি লৈছিলে আৰু গাজা অকিউপেশ্যনৰ আগেইনষ্টতে সেই বস্তুটো মাতিছিলে মানে পেলেষ্টিনিয়ান যেতিয়া বহুত পেলেষ্টিনিয়ানবিলাকে গাজাৰ পৰা ওলাই পেলাই দে হ্যাড টু সেটল সামৱেৰ এলছ দে ৱে মুভড আউট অফ দে ওন হোমছ আৰু যেতিয়া ইজৰাইলীবিলাকে যেতিয়া অকিউপাই কৰি লৈছিলে বহুতবিলাক জেগা তেতিয়া সেই ফাৰ্ষ্ট ইণ্টিফাদাটো হৈছিলে আৰু ফাৰ্ষ্ট ইণ্টিফাদা ৱাজ লঞ্চ এগেইন তোমাৰ যেনেকৈ ইয়াছিৰ আৰাফাত আছিলে ছেকেণ্ড ইণ্টিফাদা আছিলে তোমাৰ আহমদ ইয়াছিন বাট Yasir Arafat কি কৰিলে লাষ্টত গৈ পেলাই even though he was against the Israeli state at first but lastত এটা Oslo Accord বুলি আছিলে which was supposed to be signed in the year 1993 but what happened is একদম লাষ্ট মোমেণ্টত যে মানে যেতিয়া তোমাৰ মানে ফৰ এক্সাম্পল Oslo Accord যেতিয়া সাইন হ'ব আৰু মানে Oslo Accord সাইন কৰিলে মানে কি হ'ব গোটেই ষ্টেটখনে দুভাগ হৈ যাব এটা পেলেষ্টিন ফালে গুচি যাব এটা পেলেষ্টিনিয়ান ষ্টেট হৈ যাব এটা ইজৰাইলী ষ্টেট হৈ যাব ইজৰাইলেও মানি লৈছিলে পেলেষ্টিনীয় তোমাৰ সেই মানে ইয়াছিৰ আৰাফাতৰ যিটো পাৰ্টি আছে সেইটোও মানি লৈছিলে কিন্তু যিটো ছেকেণ্ড ইণ্টিফাদা হ'ল মানে আণ্ডাৰ আহমদ ইয়াছিন সেই ছেকেণ্ড ইণ্টিফাদাৰ পিছতে যিটো ব্ৰাদাৰহুড বনিলে সেই ব্ৰাদাৰটোৱে কিন্তু সেই ব্ৰাদাৰহুডৰ গ্ৰুপটো পোৱাই কি হ'ল হামাছ জন্ম হ'ল এণ্ড হামাছ হেজ বিন ৰিজেক্টিং দ্য এক্সিষ্টেঞ্চ অৰ ডিনাইং দ্য এক্সিষ্টেঞ্চ অফ Jews inside the Palestine and they have said ki যেতিয়ালৈকে ইজৰাইল ইয়াৰ পৰা গুচি নাযায় যেতিয়াৰ পৰা ইজৰাইল খতম হৈ নাযায় their motto is not going to be end so they have rejected the idea of a two state solution so যেতিয়া Oslo Accords হ'ব লৈছিলে তেতিয়াই কি কৰিছিলে তোমাৰ আহমদ ইয়াছিনৰ আণ্ডাৰতে they have launched several conflictual bombs and these kind of thing inside Israel আৰু তেতিয়াই তোমাৰ Oslo Accord কি হৈ গ'ল তোমাৰ ভংগ হৈ গ'ল আৰু তেতিয়াৰ পৰা ইজৰাইলে ভাবি ল'লে যে আমি একৰ্ড সাইন কৰি আমি টু ষ্টেট মানে আমি যদি টু ষ্টেট সলিউশনটো আমি যদি মানি লওঁ
there is no guarantee that from Palestine the Hamas will not encroach upon our land. They might come and encroach upon our land. So Israeli bilakio mani lole je two state solution to solution nohoy until and unless these kind of terrorist organizations don't go out of hand. আৰু সেইকাৰণে ইজৰাইলে কি কৰিছে, দে আৰ ইন কনষ্টেণ্ট কনফ্লিক্ট উইথ ইৰাণ বিকজ হামাছ, Hezbollah, all these are funded by Iran. Now Hezbollah is a party of God which is based in Lebanon. It is Lebanese, they have all come out of as a result of the civil war in the early 1980s among Lebanese Shia Muslims. Okay, so tahati ki korise, they are so powerful ki tahati Beirut 1984 eta bahut dangor bomb blast korisile, tate bahut Americans brok tahati mari pelaisile. This is by Hezbollah. But Hezbollah lahe lahe ki hole eta politicized organization hobo dhorile. Okay, Hassan Nasrallah ki koile je ami okole militia group hoi thakile nohobo. What they need to do is they need to go and take control of the Lebanese parliament also. So titiar pra tahati election participate koribo dhorile since 1992, and then they have won in several parliamentary elections also. So titiar pra Hezbollah is one of the most powerful militia group in that region because they don't only have military power, they also have a political power. Next we have the Palestinian Islamic Jihad. This is also another proxy which is sponsored by Iran, and this is the second largest militia group that exists in the Gaza Strip after Hamas, and this is also supported by Iran. So originally inspired by Muslim Brotherhood, its co-founder later embraced Iran's supreme leader Khamenei's principle of jihad and the idea that Palestine must be liberated through armed struggle. So tahatiyo ki koile, then they supported Khamenei's ideas, and from then on they have also become one of the second largest militia group inside Gaza Strip. Next we have in Iraq. Now this leader, he was recently killed in the year 2020. His name is General Qasem Soleimani. Now General Qasem Soleimani, he was the, you can say the commanding officer of the militia group which lives inside Iran, which operates inside Iraq but is funded by Iran. So Kataib Hezbollah, it is known as the Kataib Hezbollah or Party of God Brigades, is a radical Iraqi Shiite So Kataib Hezbollah is a radical Iraqi Shiite terror group formed in 2007 and trained by IRGC. Okay, he was actually killed. His name is General Qasem Soleimani. He was killed by the Israeli attacks in the year 2020. আৰু যেতিয়াৰ পৰা এই মানুহজন মৰি গ'ল তেতিয়াৰ পৰা ইৰাকৰ আণ্ডাৰত যিবিলাক মিলিচিয়া গ্ৰুপ আছিলে ফাণ্ডেড বাই ইৰাণ, তাহাঁতৰ যিটো হোল্ড হয় সেই বস্তুটো বহুত বেছি কমি গৈছে বিকজ আফটাৰ দিছ মেন ডাইড এণ্ড হি ৱাজ একচুৱেলি ভেৰি স্কিলফুলি এছাচিনেটেড বাই মোছাদ। য়েমেনত আছে হুতি মুভমেণ্ট। এতিয়া হুতিছবিলাক কি হয়, হিজবুল্লাৰ নিচিনা তাহাঁতৰ কিন্তু পলিটিকেল পাৱাৰ নাই। অ'কে, হিজবুল্লাই যেনেকৈ পূৰা লেবেননৰ পূৰা পাৰ্লিমেণ্টটো তাহাঁতি কণ্ট্ৰল কৰি ৰাখিছে, য়েমেনত কিন্তু হুতিবিলাকে পাৰ্লিমেণ্ট কণ্ট্ৰল কৰি ৰখা নাই বিকজ য়েমেনৰ যিটো টেৰিটৰী হয় এইটো তিনিটা ভাগত ভাগ আছে। এটা আছে দ্য ওৱান ডেট ইউ কেন চি ইন আ য়েল্ল' ইজ একচুৱেলি কণ্ট্ৰল বাই দ্য হুতিছ। দ্য ওৱান ইউ কেন চি ইন আ ভেৰি লাইট ব্লু কালাৰ ডেট ইজ আণ্ডাৰ দ্য গভৰ্ণমেণ্ট, আৰু যিটো ডাৰ্ক ব্লু কালাৰ হয় ডেট ইজ আণ্ডাৰ আল কায়দা। অ'কে, চ' গোটেই য়েমেনৰ যিটো টেৰিটৰী হয় এইটো তিনিটা ভাগত ভাগ কৰি আছে। চ' গোটেই যিটো য়েল্ল' ৰিজন হয় ইট ইজ কণ্ট্ৰল বাই দ্য হুতি, আৰু হুতি যিটো ৰিজন হয় দিছ কামছ নিয়াৰ কোৱাইট এডজেচেণ্ট টু দ্য ৰেড চি। সেইকাৰণে ৰেড চিত কি হয় আজিকালি আফটাৰ ইজৰাইল হেজ লঞ্চড আ লট অফ এটেক্স অন দ্য হিজবুল্লাহ অন দি হামাছ। চ' তেতিয়াৰ পৰা কি হৈ আছে, ৰেড চিত যিমানবিলাক মুভমেণ্ট হৈ যায় শ্বিপছৰ যিমানবিলাক মুভমেণ্ট হয়, এছিয়াৰ পৰা তোমাৰ ইউৰোপলৈ যোৱা যিমানবিলাক শ্বিপছ থাকে সেই কাৰ্গো শ্বিপছবিলাক কনষ্টেণ্টলি দে আৰ আণ্ডাৰ এটেকড বাই দি হুথি মুভমেণ্ট। এতিয়া চাউদি ইনফেক্ট চাউদি এণ্ড দ্য UAE also have actually condemned all these kind of attacks on the Red Sea
all the cargo ships on the Red Sea because it is very bad for the business. But since eto mane Iran backed mane group hoy, so ইৰাণৰ কি হয় মানে ইউৰোপৰ লগতো বহুত ভাল এটা মিল নাই ইনফেক্ট ইট ডাজেণ্ট লাইক ইউ এছ এট অল ইট ডাজেণ্ট লাইক দ্য ৰেষ্ট অফ দ্য ইউৰোপিয়ান কাণ্ট্ৰিজ এট অল চ' সেইকাৰণে কি কৈছে গোটেই ৰেড চিৰ পৰা যিমানবিলাক মুভমেণ্ট হয় সেই কাৰ্গো শ্বিপছবিলাক দে আৰ কনষ্টেণ্টলি বিন এটেক বাই দ্য হুথি ৰেবেলছ আৰু তাহাঁতৰ কামটো সেইটোৱে হয় দেয়াৰ জব ইজ নট টু টেক আৱে দ্য পলিটিকেল পাৱাৰ অফ য়েমেন দেয়াৰ জব ইজ অনলি কণ্ট্ৰলিং দ্য ৰেড চি okay major trade but Hezbollah's role is actually to take control of the Lebanese government okay the Houthis have remained in control of most of northern Yemen including the capital of Sana'a where the group began launching missiles and drone strikes against Israel-linked cargo ships. Now Middle East, since it is at war, so we have already gone through this. Now there is Iran, there is Yemen, there is Syria, there is Iraq, there is Egypt and there is Lebanon. So to me Israelok swa iman okomani eta desh. So Israel is standing here. Israel is standing here aru yar pa tuma Syria pra dahator heri ahe. Then you have from Egypt ahe, Lebanon पर है, Iraq पर है, Iran पर है, then Yemen पर है. So Israel is under constant attack from all these neighboring countries. Okol Saudi Arabia, Qatar, Oman, these are the countries that are not in a bad relation with Israel. Tahati agote asile, but now they know ki Israel logot bear rakhi pelai mane eku bhal nohobo because ultimately it is all about international politics. Even though they condemn the Israelis' attack on the Palestine, but overall they don't go to war, okay? Because ebar tahati juddho kori tahati gom pai goise that they are they are near no match with the Israeli army. So this is what we have all for this session. So Israel aru Iranor jitu juddho hoy hetu actually bahut bosor leke proxy te choli asile etia he goi pelai direct confrontation hoise etia khub beshi tumar missile attack hoise tasa tumar heri hoise so eblak destruction se hoi thakibo but overall what does it tell us about international politics ki after all we see ki is there any scope for peace পিচটো তেতিয়াহে আহিব যেতিয়া ৱেষ্টাৰ্ণ নেশ্যনছবিলাকে মিডল ইষ্টত ইণ্টাৰমিংগল কৰিব বাদ দিব okay and west is never going to stop to intermingle on the Middle Eastern politics. They are always going to come because they have interest in this particular area. So hekarne yes for peace we can't be quite sure ki etu regionot ako peace to ghuri ahibo na nai but let's hope ki যিটো ইৰাণ আৰু ইজৰাইলৰ মাজত যিটো এটা এনিমিটি আছে বা যিটো কনফ্ৰণ্টেশ্যন আছে ইট ইজ গোয়িং টু ষ্টপ আফটাৰ আ ফিউ টাইম বিকজ যদি এইটো কনফ্ৰণ্টেশ্যন কণ্টিনিউছলি চলি থাকে তেনেহ'লে কি হৈ যাব ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটো ডাউন হৈ যাব এণ্ড দেন ইট ইজ গোয়িং টু বি এফেক্টেড আ লট ইন দ্য ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইকনমিক্স চ' এইবিলাক বস্তু আমি ধ্যান ৰাখি পেলাই উই মাষ্ট চি ইফ উই কেন প্ৰগ্ৰেছ ফৰ পিচ এণ্ড অল ষ্টাফ এণ্ড ফৰ ইৰাণ অলছ' দে শুড ষ্টপ ফাণ্ডিং all these proxy wars against Israel আৰু ইজৰাইলো কি কৰিছে যিমান বেছি প্ৰক্সি ৱাৰ তাহাঁতৰ এগেইনষ্টত মানে চলাই আছে সিমানে বেছি তাহাঁতি হাই প্ৰফাইল এছাচিনেশ্যনছ কৰি গৈ আছে চ' দিছ ইজ what let's see in future if we can keep track of what is happening. Now these are the activities, these are the few of the militia groups which are operating in the some of the countries bordering Israel. Okay, ita Bahrainot ase you can see a lot of this. In Iraq you can see there are 4 or 5 militia groups. In Lebanon there is 1. In Palestine there are 2. In Syria there are 4 and in Yemen there are Houthi movements. Okay, so till then take care and all the best. Take care.